kub lawm ces tua lawm tiag tiag, txhob lub ntxa tiag tiag, txhob cov txham coj mus sim tiag tiag. Tej cov xeeb leej xeeb ntxwv tom qab no nyob rau teb chaws Amelikas peb sib ntsib sib tau ua yeeb ncuab tag, cov txiv koob lawv muaj khawb lawm. Txhob mus xyuas dag li no pab ko tsis neej yawg. Tej ko tsis Hmoob Amelikas hauj lwm na, cov niag toj ntxas ko na yog cov niag qhuav ko na, tsis peb Hmoob Amelikas hauj lwm na. Tej ko Thaib hauj lwm khib nyiab Thaib yuav sau npau xwb Thaib mus Thaib na. Nyob ntiaj teb no tsis txog cov tua ntawm ko, cov toj ntxas, cov txham qhuav ntawm ko los qhia txoj ua neej xwb ces Nom Phaj tsis tau noj li. Tias tias koj ces tos cov toj ntxas ntawm ko noj na. Ruam li nej los dag thiaj ntseeg na yog. Ua neej nyob seb yus niam yus txiv yug yus los yus puas muaj hlwb hau txaus, puas muaj hlwb hau zoo, puas muaj kev txawj kev ntse, puas nrog luag khib luag ntshaw xwb, txhob mus tham li ko mas yog Nom Phaj. Tsis neej yawg, koj vwm koj npab na, koj pw puas txaus, koj puas qaug cawv, mus tham luag dab tsi li koj na yog Nom Phaj. Kuv xav tias koj ntse thiab no lawm, ces hnub no hnov koj tham luag cas zoo li koj tsis ntse kiag li mas yog. Tsis ua si lawm, tsis neej yawg na. Tsis txhob tias noj mov tsau plab ces lam tau lam yus ub yus no lawm. Tshav tsum luag cov ntse los muab yus nug tsis tsim tsis muaj lus teb na yog. Zoo li koj los Maiv Phu thiaj tsis nyiam koj los, Maiv Phu thiaj li niaj hnub xuas kuj kaub seev ua ib los. Koj tsis paub Maiv Phu txoj kev no Maiv Phu pom los pom Maiv Phu mas nyiam tsis nyiam lawm. Ua tej sib suab na, ntaus kuv tej ntswb ntim na, tom kuv tej kwb kaug na. Ua tej kuv tej tsis tso, tso tom Nom Phaj plab ntsws kawg. Txhob maj maj ces Hmoob Amelikas mas muaj dab tsi yus tsis paub ua tib zoo nug. Luag muaj luag tus paub yuav qhia yus lub paus lub ntsis na. Ces koj lub qhov ncauj ntawd koj yuav mus sai ua luaj yog Nom Phaj. Twb no plaub ntug nim tsis yog ua si lawm, qhia rau koj tus ruam koj na. Tham mas na. Ua cas nej tsis mus hais tiag tiag na? Qhov no yog li qhov tias koj txog kab rau tus ntsuj nim nyiam koj xwb. Kuv yog Nom Phaj lub xeem Hawj ua tus hais, yog koj tsis txaus siab hu nrog kuv tham. Kuv tsis txaus siab cov lus no thiab. Ua cas koj mus nyob rau lub teb chaws noj qab nyob zoo yog teb chaws Amelikas thiab vam meej tshaj plaws nyob ntiaj teb no? Tus Nom Phaj plab ntsws pluav ncauj koj nrog koj tham tau tus hauj lwm dab tsi na yog? Tiag tiag yog hu nrog koj tham na koj paub dab tsi na? Tshuav koj lub yias lub tsu tsis qhuav xwb ces qhov no thiaj koj txawj ua Nom Phaj, kuv ntshai tsam koj qhov ncauj yuav los roj koj mus ntsuav zos xwb na yog. Kuv xav tias tham lus tsawg ntsis tiag lawm Nom Phaj lawm, koj tham lus ntau zog lawm os. Muaj iav tso koj mas yog, koj tsis muaj iav los? Tham saib yog Nom Phaj. Koj muaj noj muaj haus li cas koj noj koj, kuv ib tsev neeg tuaj mus li cas kuv kuj nyob kuv peb niam nyob nyiam xwb. Lub teb chaws tim koj zoo npaum cas, teb chaws Thaib thiab Nplog teb chaws pluag npaum li cas, luag tub ua tau neeg luag nyob luag xwb. Ua cas koj tsis ua zoo hais, koj tias tim paj kuv nkauj sim thiab miv kuj xwb. Qhov koj tsis txhob hais lawm, lub xeem Hmoob txhob txhab na, tsis yog nyob tim no xwb los kuv tsis txog tau tib si. Cas koj hais lus koj tsis hais Hmoob Thoj li? Kuv yog Hmoob Thoj na hais rau koj paub, kuv tsis paub tias koj xeem dab tsi. Kuv lus muaj npaum li no xwb. Muaj npaum koj xwb ces tsum tsis txuas lawm yog. Txuas los koj cov lus tsis muaj qab hau tsis neeg, neeg ruam ces yim hais lus yim ruam lawm ne. Npawg koj, nyob twj ywm, txhob tham lus ntxiv lawm, yuav li ntawd. Es lwm hnub ho rov qab tuaj tim Amelikas no los thiaj tsis txaj muag. Nej cov Hmoob Nplog Hmoob Thaib nyob twj ywm ywm na. Tus twg phem peb kuj hais tus ntawd thiab xwb los, txawm hais txog nej tus puav los hloov nyob lub ntiaj teb no, hais rau nej sawv daws, cov yog txoj moo dab tsi na, tias nais phoo Naj Pov xyov nws niam nws txiv noj dab tsi yug nws, cas nws tsav txawj tsav ntse tas npaum li, nws thiaj li coj tau ib pab Hmoob coob coob mus rau cov teb chaws tsim txiaj, teb chaws txawj ntse nyob hauv qab ntuj khwb no, los cov teb chaws uas luag muaj zoo faj qib huab tais ua tus loj, los muaj zoo nom zoo tswv ua tus coj na, los ua tau nyiaj tau kub tau tooj tau hlau, tau nyob hoom ya tau lus fais tsab, yus tuaj nrog los nyob, Tus txawj khwv kuj yog ib tug, tus tsis txawj yog ib tug. Tsis txawj khwv los thawj txhua tsis muaj tub tsis pluag. Peb Hmoob kawg no, nej tuaj tau tsev nyob dawb, nej tau mov noj dawb, tau tsheb caij dawb. Peb Hmoob Amelikas los nej Hmoob Thaib Hmoob Nplog, pom leej twg yug tau peb pluag dawb. Nej muaj tsheb cuag li yog mab suav tsheb, nej tseem kom peb them nyiaj ntau tshaj mus xauj tom, mus qe tom mab tom suav, nej puas txaj muag? Ob tham tham lus lawm yawg Nom Phaj lawm na, tham li xwb lawm. Hnub no kuv yog yawg Nom Pov Txoov Yim Kawg Qeej tus tub zoo ntau, yawg Nom Pov Coj Xub na, Nom Pov Tshuab Raj lawm yog lawm. Sam hwm txhob tham ntau lawm na. Yog luag yuav nug tias Nom Phaj koj hlub tau pes tsawg tus Hmoob los lawm, koj pab tau leej twg no yus qhia tsis tau lawm. Mas peb Hmoob Amelikas hais li ko ces kuj mob peb pob ntseg thiab na. Rau nej sawv daws, sawv daws ntsia ntsoov Hmoob Amelikas npaum nkaus li tau tej me tub me nyuam yau yau es tsaus ntuj lus saib rawv ncauj ke seb niam thiab txiv yuav los liaj los teb los, yuav nqa qaum dib los qaum taub los, yuav nqa kab tsib los quav ntsuas los xwb. Sawv daws tham lus yuav tsum tau txuas lus thiab. Yawg Nom Phaj, ntawm no yog kwv Nom Pov, yog mas hais rau koj ua tij, txij no mus txhob tham lus ntxiv lawm. Lus kwv lus tij ces tham tau, tsis txhob yuav mus tham lus teb lus chaw, nws yuav mus sam hwm rau Hmoob Amelikas, Hmoob ub Hmoob no, koj ua tus nom loj pes tsawg kuv nug koj tso. Koj tau qhov dag xwb na, Nom Phaj, tau qhov quaj tau xwb na. Muaj dab tsi, txiv neej yawg ntsia luag tej seb luag puas dag li koj, luag puas niaj hnub quaj, nws qhov ncauj qe lub lawm li koj. Txiv neej yawg nws paub txaj muag na. Kuv cov lus no lawm yuav li no, lwm zaus thiab, tej zaum yuav cem koj los puav xyaw na, lus no mas qhia koj xwb. No los yuav li ntawd na. Ib tsoom kwv tij sawv daws, yawg Nom Phaj tsis xyuam xim, tsis tau yawg Nom Pov ntuas thiab. Zoo siab ntau, ua tsaug ntau. Your conference recording has stopped.